На чеченском скажу для наших. Оха суна гина цхьацца интернет чохь дон. Цхьа тӀеӀеза йоӀ яра, хӀокхунга вистхиллера, со тӀеӀеза йоӀ яц. Аса кхо зуда ялийна, йиъ зуда ялийна бохуш дон, цхьа и зударий буьйцуш дон, ваха хьожан. Ле и кӀентий, и зударий буьйцуш болу кӀентий, ле нохчий бац? Нохчий хилча, церан цхьа да хила веза, да воцуш волчун деваша хила веза, деваша воцучун дешиша хила веза, ден маьхча хила, хьайн цӀийх стаг хила, нохчочун шен тайпа ду-кх хӀора юьртахь. Кего даьхча карабо-кх уьш дон, хӀора нохчочун. Уьш карош бацахь, нохчий ма вац и дон. И шен нохчий волуш, и шен гергара нах болуш, цхьа ваха хиъна, тӀеӀеза йоӀ, зуда юьйцуш волу таг, и винтар царна ганна ца кхоьруш, и слабо таг ву, чӀогӀа слабо таг ву иза дон. Цхьа кхин совваьлла аса лаьа суна дон. Шен гӀиллакхаш дицделла цуьнан, шен нохчалла йицъелла цуьнан дон, ваха хиъна дон, и ша луш йолу интервью, цо буьйцуш болу зударий, тӀеӀеза йоӀарий ганна ца кхоьру и дон, шен чохь болчу нахана. ТӀаккха или дон цхьа хьан веана, цхьа гергара таг воцуш хила веза дон, и хӀума дуьйцуш верг, и цунах вай кхета. Ма дац, гергара нах боцуш, шел баккхийнаш гергара нах боцуш, и зударий буьйцуш валахь, вочу кхибар буьйцуш ма вац, просто бу бац аларх. Вай цу бехк ца буьллу дон. Но нохчочо шен нохчалла ларъян еза аьлла хета суна дон. Шен нах эхь хила деза аьлла хета суна дон. ГӀалахь Ӏаш хиларх нохчо ма ву иза дон, юьртахь Ӏаш ца хиларх дон. ЦӀа ван ма вези юьрта. Дика нах вайнах шен юьрта ваха ца вези, шен нахана дӀахӀотта ца вези дон. Эцу лаьтташ болчу массарна шен интервью гине хаьа цуьнан дон, ша ши тӀеӀеза йоӀ буьйцуш гине хаьа цуьнан, тӀаккха цхьа хьалха дон, цхьа цаьрца наравне къамелаш деш Ӏа ца веза дон. Ну, вай долу, вай керташкахь, со волу керташкахь, чӀогӀа магийнамаш дац уьш дон. Тхуна юкъахь Дала ма цхьа ваьлла вац иштта. О цхьаъ вала, о аьшна тхаьшна сур ву и дон. Иштта хӀора ма дон, цхьа жима гал волуш стаг гӀалат ца долуш ца хуьлу, гӀалат даьлларг вай дон, бакъалла тахана, вомаш бохуш дац царна дон, гӀалаташ долуш хуьлу. И гӀалаташ долуш волу шен гергара стаг юьртахо даже валахь, воккхачо юьртахочун жимачуьнга аьлча а кхеташ ву. Ма дийца и хӀумаш дон. Цхьа осал къамел ма де дон. Зударий ма бийца, тӀеӀеза йоӀарий ма бийца дон. Цхьа ара а ваьлла зезагаш кхийдош ма гайта хьо дон. Вайн цхьа мелла а суна товш ца хеташ хӀумаш ду иштта. Нохчийчохь, нохчашна юкъахь дон. Кхечара дича вай дон, ма ца боху. Ша цхьа нохчийн мотт буьйцуш хиларх, нохчашца ца хила йиш ма яй дон, хьан а веана нохчийн мотт буьйцуш. Кхин къомах хила йиш йолуш ву, гергара нах боцуш. Царах кхета вай, ма дац. Цхьа ша нохчи вац мунна ала, вац ша дон.